Meih maaih maaih deix dauh, yie duqv hietc dauh daaih lorqc. Gaux haic. Haaix dauh hnengx cuotv daaih njiec maengx wuov. ทับทิมจ้ะ ที่กันใหม่ Daaih แล้ว ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ Mov patv daaih diuh hlang yangh guaax. เป็นยังเนาะ เพราะว่ากันใหม่ มาแคมป์นี่แหละ Mingh patv daaih, patv nyei diuh hlang mangc buatc aqv. เดี๋ยวเอาขึ้นจักหน่อย ขึ้น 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 ตัวแบดก็แบด ตัวกู๊ดก็กู๊ด แท็กมันก่อน มีแท็กอยู่หั่น น้อยกว่าของเจ้าได้เมื่อกี้ เนาะ ตัวนี้ใหญ่ก่อน ตัวแท็กมันก็มากกว่า 12 เอาได้ โอ้ย ต้องนอกทิ่ม มันน้อยกว่า 12 บ่ได้ คนลาวนี่ได้หลายแท้ ได้มันแท้ ลาวหมาน เมียนบ่ตั้งใจ คนเมียนบ่ทันเบิ่งนะ เห็นแล้ว บ่ทันเบิ่ง เอาก่อนเด้อ โตละ แต่ละโตก็บ่ใหญ่เท่าคุณเนาะ พอดี พอดี บ่ใหญ่เท่าเห็ดบ่ได้ ใหญ่บ่นี่ นี่ใหญ่แล้ว โอเค อันนี้ก็ปีกาเด้นี่ Duqv daaih loh, hnoi, mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mv zuqc zoux hnyouv kouv. Ih hnoi njien-youh sutv nyei hnoi daaih mba'biauz mbiauz loh. Ga'nduov wuov duqv maqc gorqv oc. Maaih leiz ndaix lorqc, duqv mbiauz daaih loh. Mienh muoz gengh, naaiv gengh mba'biauz maanc dingc aqv, yietc mong duqv i dauh. Muangx nduov mbuo hnangv oc, gengh duqv maqc daaih oc. Gorngv yietc mong i dauh naaic se hnangv nor gorngv hnangv, mv baac ninh duqv maqc gorngv, ได้ขึ้นได้ลง ได้ขึ้นได้ลง Gauh wuov, taux ndau daaih, biu tin biu deic nyei hlo dingc aqv, ndiangx-jangv nziemc mbaang nzengc. Duqv daaih loh, duqv maqc dingc oc. Daaih lamh deix mba'biauz aqv, norm ziangh hoc gong beqv dingc aqv, mv dingc hitv nyei liuz, daaih mba'biauz. Mangc gaax dangh ninh mbatc duqv lomh haaix hlo oc. Mbatc duqv lomh mbiauz loh. Duqv mbiauz daaih loh. Ov, naaiv zueiz naaiv.